Aquí vemos a Fernando ya en 3 metros de altura, que nos va a dar una muestra de resistencia en un solo pie, a 3 metros de altura, en una pared del estadio Sábado de Gloria de Cotorra. Tócame. Grabando. Ya me tengo ahí va, está grabando. Vete para acá, por favor. Perfil, dame perfil de frente. Perfil, chico, mira, para acá, para la izquierda, más para la izquierda. Tú, chico, no el celular. Voy a tener que irme más lejos. Ahí. Ya. ¿Cómo se ve? Ahí está bien. Ahí, sí, tú. Muy bien. Maravilloso. Corta.